Hong pli phang chu ching roma mai pi ke paman pon. Hawar ke hat LA kong chun banga ke hai rubi sing rong hang pherang kia mai kang nipon. Labor Union mate kalua song atumpen mede katalon ponji aphan pherang kia mai kang nipon. Hawar ke hat LA kong chun banga ke hai rubi sing rong hang pherang kia mai kang nipon. Harokhat Legislative Assembly angkang ke parlopon AP Chelsea a party asong pen pherang ke mai ke phapona puthak AP Chelsea hawar ke hat LA pen kong chun bang a ke hai rubi sing rong hang alang liphan inut sarkari gango bora mati SGB Babu Singh tok bipu inut Congress ki claim bang pusi a hok he pen kachik rong tab AP Chelsea hawar ke hat aro along kong chun bang pupen chitong dam si Karbi Anglong Autonomous Council CEM ke hai Dr. Tuliram rong hang atheng no dam si ahok hialam thela puson kachik rong dam pen tong sikot pen ke dam tang thereponi phaing koira trok siar ni dok muka hi chialong pherang ke mai ke phapon tang te non ang ton pen klardak alam thekilong ponji aphan non ang ton pen le arjupon iksina Kardom, pini nili tong sukot Herangke amai ke paponan kokel hando, patumi Harokhat LA APSLC komiti amen tik rongpen, wokong tok biar rong amikari nusol gari gangbura, mati kongres ay beren singing tia kongres ay agrup, atu malang li Babu Singh to biar kaya alang di Japon si Tuliram rong hangalong APSLC hawar ke hat LAC along General Secretary claim bang pu si alang di kaya kaki tong da laso butak si pini ni di jasmepet tong sokor pen pherang ke mai phapon kolo tasida ni lagi pu kang tungo bang ke alang ifa rada phan ke pamanghu rada phan amekri ke pajang mute nali ke misena kam ke claim bang si ke miji Komani amen pen, komani a party amen pen je cikrong dam pen nangli methang apok nangli methang ali phan kachima tha aphan te nangli khai da pen longwi phan ke matha se ali tuji athima piluma non man harokhat LA long bujot kali APSLC ke angkang pi Karbi Anglong la pen ha di mahasao an da me non APSLC ke kangtang thekti ga por hulo la pen te da hawar ke hat LC long ke Babu Singh tok bi wabang profan ke APSLC atung ke pini ani anta RJ da theklong lela lapen APSLC ka ke somalo amase lang likes sikai si la pen ang e buta men ke na pen de tina tang pini lang li ko somsi Tuliram no ha ke hai long ala li dampen APSLC amen tikrong dam an parta niliar fu General Secretary APSLC harokhat elong General Secretary claim bang fu tikrong dam hai lo Ati alang like Biren Singh kia Kongres ay la pe non puan da Kongres ay la alang like APSLC akan somolong ke raba tunta ar jeda thekong le la pe alang like idu solkari ganbra lasi nelita ke pukang tu mage to bisang ho nang li jong si nang li mina apo ko phanche matha pentang ka johang dam tami sitame Komane a political party a men pen hala so a party a tu man no par jori la penta khawar khat along General Secretary ke nili hello non tame nili claim bom lam la pen nili ke kisung ke boy kam chin ke lang it's tame rat along sa amja phibla la pen nili General Secretary se non mata claim bom lang khi bom la ladake nang li ladak khawar khat ele long APSLC claim bang potum phan ning pa bobri la pen Karbi Anglong agar pha non apol paluri ning padubri nangli tangkal sohang tabe nangli ko nangli mina asong nangli mina ke claim back hala so party pe nangli jo komane a party phan nangli ke jong pon ya kam li
laben ne akhai Dr. Tuliram Rohan CM akhai stame laso bang matha ba meka dengdi kalili kalanglang komanele romasole nang kerap nang johang tau pohor bak lopo EPSLC party hala koman so matungle bangta pohor bak krai po EPSLC party piloma nang EPSLC party phan nali nong no pa jopen nong no ke jopen EPSLC party phan akeng kithum ji phan nang li bori pigo sitame EPSLC party da phan nang li man tuneta nang li akeng thumuni ate EPSLC ka je song ke ahok pe se ra phan ke song pini election por chotle EPSLC asong ke ra phan lam ke than ke lo pini election nang le noi nili tumke 12 ma 24 घंटा से निले तुमके रात फान रात आजा कोंग इले तुम इंग्लो रात आजा कोंग इले तुमे के थान नंबर टॉप अन रोम बड रोसो kasi लाइहु नाली पॉलिटिक्स थेको चिनी लो कातो कोइता नाली आसाम चीफ मिनिस्टर हिमंत बिश्व शर्मा आपु क्वार मार्केट आपु कांचो लाम से नाली ता हाला लों से का फॉलो दुन का यूटिलाइज दुन के ना चिनी लो सितामे नाली खाइ फान के मिसेना आकाम प्लेन था लाइहु नाली ter si hiji meme a politik sabang tolo Hong pli phangcho chingroma mai pi ke paman pon Therepo ni phayeng koira troxiar ni lakhaeng koira phon ni lip constituency ki parlo chuki hola sanglang ke hat apamalong Therepo ni phayeng koira troxiar ni chingro prapet chilier lonangpu athe pn ponsi ingdeng pli phangcho chingroma mai pi surihini ra ing koira plia pharman ke paman pon Ada por phai ke malom lama ing thursi karlitang babu phangcho lapen horen phangcho atuma phan ka chiki moa sai dengpon Laso pena phit ingdeng pli phangcho chingrom amai mai phu kohilet phangcho si mai charipon mai ke pha alam the lapen kapachinia jai mek chunbang Elias phangcho pensi pachinia sai dengpon Labang so mai along Ruby Kumar phangcho XEM KAAC longki phangcho IAS Ritiar Singh phangcho lapen Bijoy phangcho Board Director of Assam Mineral Development Atumta Chitongdun Simai RD Pidunpen Jumisen Alam Thanpon Lapen labangso phangchu chingrum amai ke paman ponalong kachi tongdun long lelang atuma phansita kachi tongdun pedji aphansi chophapon pedo Lapen phangchu chingrum amai laki kachi pleng lapuson avelo phangchu tangti phangchu pupensi chingrum ponlo Kichenga hut koson si phangcho kiplang alam lahai hui si tami mai along aki sarmu chot atuma pen owe kimi atuma phan klardak pen lam thi than pon Kadu kabi bang pharo pho suse phangcho akoratum chitong pet si mai misen pen pachun ponlo Nilif chuki hola pen nilituma pherangki tharson tero nang kilo berta public TV karbianglo Phangcho chingrum kado kawe nilitum phangcho te phangcho mate nilitum amutu gala lo chingrum ra chilir na ko asitum jasmet labangso aka chingrum ige nitum bethang phangcho anok humatum ka chichini ne dopik ang dinang bongke sita non pen labangso chatai pen apot nilitum lahin nitum Hutung bandang lok kado kawe ke cepekeng ke cepeleng alaman pen sita non singki cithan pon long awar sai longpo tapana parta pini da pendangan alam dak sanglang ke hada pamalong sedambe pini ingdeng pli ke chok la bangso aphangcho chingruma mayalong nilitum mithang nok humang bong pen sedambe komade ba council long karjab don long atum ta dolo ACS ki mana atum ta dolo IAS ki mana atum ta dolo la ponar ni pengen nilitum la bangso mana peng nilitum mithang hemisi sita kachi chini ne mate chipi jir thek thedalo seta non la bangso chatai ben apot nilitum isi pen isi chitar lipsi non nilitum mithang hemisi nok humang isiang bong pen seta me nitel la basona mana peng seta pini chipi long lo la ninga rong pik lo la pening sam pik lo pen pini penangan adim nilitum birta ke pali at un ida dulang seta muning ana bang nilitum ongdung pen la basong thak pini song thak amei nilitum akko chingrum thulong po lapan anso se nilitum chilir thulong se alon do muchot pen ke bang jelangar ni bang ke nilitum lapasong taksi lapasona mei deng pon thubom jelang lapen lake
momu da doer po lalo asi pini ya sembenang litum labang so media hoi pen sitame pini ke wang welang ni to manok hu matom paran sitame muning ning a pharma na phan sitame dak pen sa ko pha thule thot lo pining ke wang long le tum sitame ba ke wang on e apor ke chiton te tum sitame muning a baha bang ke apor ke chithik pe me pen ingdeng pho bang ke ong dung ben pini an so se ke chitong thu je phan si labang so media hoi pen sitame ni to manok hum atok anok ke do an to phan sitame puthot pha thule thot lo ni lihen pen sitame so birta kelang pen kaprek ap hangchu tu ma chitong de kelang dam ta ans me chitong de kelang bos me no na chitong du ji dang te lang le tum nang le tum long ka hum di nang ji abang e ko person war sai pen ji bachin ko labang so ka humri jige lalo sungo e joy ke pen ji ni le tum la phangchu chingrum pu whatsapp group long setando apen hala dak admin na tum du pik lo apen hala dayong si komande phan ka chichini pri pen yong si birta en lo tangte ladak pen ajok si halang tum phan contact setame joy ke pu dak mai phu tum ma number da do lo la pen par ta me chun bang tum ka do ka we do pet lo la se hala bang so whatsapp group hoi pen setame joy ke pen la bang so information na mokha birta chala ke cha apa phar bang hadang joy ke our side lo Labor Union mate kalua song atum pen mede katalon ponji aphan phirang ke mai kang nipon kedam tang thereponi phaing koira trok siar ni jangkar bi anglong bi thungreng thama constituency ke parlo kolonga inglong birik along non kiwang ji aru achekloni phai siar ni mate mede katalon ponji aphan ni jangkar bi anglong Labor Union thihek pen kalua song atum penta katalon ponji aphan chisik chedang pen katalon ponji aphan phirang ke mai kang nipon lason ti bangso phirang ke amai along Labor Union mai phu munuskram sa hin pen phirang ke atheng nu kapachini pona tengke mede mate aru ni phai CR ni katalon along kumat ni asong la pen political party atum jungjung katalon confident ji aphan sitami pachini ponlo la pen bangso mede mate aru ni phai CR ni karbiang long la pen ni jang karbiang long arab do anaphan bangso mai along kachitong dun pet ji aphan sitami phirang ke mai ke phapona ho than pachini pon pardon ini ni tum ladak west karbing long pen labor union ni tum isi ladak committee atum pen tum ini isi press meet lo non ke bangji mede phan mate international labor day la so phansi tame ni tum chisik bom lo la si ili tum la non ke bangji apor bangke hurun pli an lo 2021 pen 22 la pen 23 non 24 an ke hurun pli po mate ingdeng pli an ke ni tum la labor union atum sitame ke dengdon la puson non ke bangji me tarik sisi tame ni tum chisik bom lo la so phansi la si la bangsu West Karbing Long, lapen East Karbing Long, lanili kesengdam a committee si Manila dak elongat adim sini tum katalon padopon po lasi nilitum na non ke bangji labor union pen labang so mede phan kapatir pi ponja phan si nilitum Karbing Long arat nilitum kaching hon Karbing Long arat tum si tami labang so along na cherap chetu dunji phansi ni tum labor union pensitam me chuning ripon padolo ilitum choklem chodamatum laso kacheja kimesen je phan lapen bidisore pen chenglok sitame ilitum kipi dunje phan bang kenang sotlo ilitum pen excel lapen reset abang putum positame abang putin atum ta labang so international labor day abang na pacheton dunji phansi ni tum kachuning ripon padolo lapen ke ilitum ladak labor union atum akisung ke do ilitum kam choklem chodamatum kachong la chotulutum lasi ilitum labang so labor
union bangke ili tum abang Putin tak kamat ha dulu pulote ili tum mesenji sitame ili tum akor te la penangir tum sitame nang kamat ha dun delang najok sili tum paprang tong ni dalo asila bangso kapaprang dia pan bangke abang Putin atum sitame nang mat ha dun ji laso tengong sili tum mat ha rapet lu pulote ili tum lang so si choklem chodam tum chongda chotelu tum sitame aprang dam unpo sita ili tum abangke ke dam tang apor ili tum apana ke japon bangka via jok ili tum bangke papi hu pason do koklo lasi non ke bangji prang pan bangke ili tum la bang so sai bangke ili tum kabang abang Putin tum sitame matharat nang pu ko bang rin tum choni ri padolo lasi la bang so non ke bangji me tarik si ahu bangke ili tum lapan ili tum karbeng long ara tum sitame claim rapet na dan rapet na po bang si ili tum kachuni ri lo lasi ke dam tang pusi tame Labour Union nang klang kle lang ahu da bangke akapre ka political party tum ke deng puson ta ke theklong do lo lapen ke jungjung pen ke deng tum pusi tame do lo lasi la bangso jungjung pen ke deng de je pan lapen ke akapre ka political party tum si tame ke deng de je pan nang sinili tum kachuni ri pa do lo lapen komani atum jong si kachisik tang du pusi tame alang le tum kachisik se de je pan sinili tum chuni ri nang koklo athe ili tum choklem chodam pen ke klem rap pet lo polote lasi ili tum lanso se si mitu senji lasi ili tum pen achuni ri bangke chisik nang nelo po bang sini tum chuning ri lo athe la Labour Union pen si ing thur nang po bang lo lasi man ya kol te dum atum jong si la puson than pachini de rapita nang pati pek dun do ko polote lage nili tum thande da pita alang li tum sila son klem don rong plote alang li tum methang masi chok chelo masi political party pen leke deng po hormu galilo masi ili tum kaching hon acherab je phan chin so rap pet je phan ili tum methang det kacherai kom pon je phan ili tum aron du mati laso arona teng pen le ili tum klem pona la pen ili tum usita me ke klem tong e kile tong ita du ulang la silahai asai long sitame kadu kawe tum ta bidi sore pen jenglok sitame nang cerap cetu do nang pu bang sini tum pachini lo lapen komane inut bahini tum le akapre kalam nagani je du pusitame hala puson bang itu tum kaning je derje phan lapen ke angbong na chi yok dun de derje phan si nili tum kachuning ripon padolo non arni ki ong open lasi abang Putin tum ta labang so teng cerap na pu bang sini tum chuning rilo lasi ili tum sitame labang so non ke bangji ning deng klipen ke deng ponje bangke ili tum la khela ndula sitame padupon po lapen ke ili tum kaduk beta cerap ra penang po lapen abang phuta jong lo kaduk kabe ili tum karbing long long ke duan atum sitame klem ra pena po bang lo ili tum ke munit atum saidi mati lasi munit pro ili tum charju thek nang po apot si la bang suahut ke dang sitame ili tum phana pachini je phan athe kam ke klem tum ke la ke dakar binglong le ke do po ahormu galilo kadu ko be tum ta kachini sigong go apot si ke dang apache thang ji pachini je phan si armung kache jengta padu ponji pusi la bang su kachisik dolo lasi la bang su tarik ko rasil ke pa bang ke hajar kam le du pusi tami apor nang si pidun pen la bang su nang kidun je phan na pache ton dun je phan bang sini tum chuning rilo lasi department sitame ka binglong long ke department thong kep du na mat ke lasi department atum sitame na pache ton dun je phan bang chuning rilo lapenili tum kar binglong long sitame council tum ta dolo lasi ili tum council tum ta ningak long pen